warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ para tarètan, para jamaah masjid lakè' bân jamaah masjid binè', sè insyaallah sadhâjâna èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin wa ya mujibas sa'ilin. Para tarètan sè padâ molja, seandainya ahli kobhur bi' Ghustè Allah èberri' kasempadhân untuk abâli polè ka alam dhunnya, maka sè èpènta sareng ahli kobhur bilâ èpabâli ka alam dhunnya, bânnè nambâ dhunnya, bânnè nambâ pangkat sè èpènta, bânnè terro abâliyâ ka alam dhunnya, terro nambâ'â na' poto. Bâli', seandainya ahli kobhur èparèngè abâli polè ka alam dhunnya, sadhâjâ ahli kobhur terro abâliyâ ka alam dhunnya, kèng terro ibâdâ'â neng è bulân Ramadhan. Terro abâliyâ kèng terro ibâdâ'â è bulân Ramadhan, tekka'a neng 5 mennit, napa polè sampè' ajhâm-jhâm. Karna orèng bilâ ampon maso' ka alam kobhur buru èkatèla'. Ka'emma ghânjhârân sè ètotta' bân Ghustè Allah? È bulân napa sè èpatoron rahmat sareng Ghustè Allah? Ka'ènto ahli kobhur ngonèngè. Mangkana dhâbuna ulama, seandainya bisa abâli, maka terro ahli kobhur abâli untuk ibâdâ è bulân Ramadhan, tekka'a neng 5 mennit è alam dhunnya. Pramèla dhi' ka'dinto, alhamdulillahirabbil alamin. Dan kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ghi' èparèngè kasempadhân bân Ghustè Allah untuk bisa dâpa' polè ka bulân Ramadhan. Dâpa' polè ka bulân sè molja ka'dinto. È bulân sè ka'dimma sadhâjâ ibâdâ èpatèkel ghânjhârânna sampè' 700 tèkellan. È bulân sè ka'dimma, seandainya bâdâ orèng ngangka' tanang è bulân Ramadhan, asalkan panjhennengngan sadhâjâ è bulân mangkèn ngangka' ongghuwân, pas nyapcap aèng mata ka'dinto, wajib hokomma ètarèma du'ana para panjhennengngan sadhâjâ. Pramèla dhi' ka'dinto para tarètan ngèrèng rè-karèna bulân Ramadhan sè ampon korang 10 arè ka'dinto, jhâ' sampè' buwâng parcoma. Jhâ' sampè' kasempadhân sè rajâ ka'dinto èdina'aghi sareng dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Pong-pong ghi' bâdâ rè-karèna omor. Karna omor ka'dinto ta' pangghi para tarètan sè padâ molja. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kun fid dunya ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Bâjângaghi jhâ' rèng abâ' ka'dinto bhâkal matèya lagghu'. Mon urusan akhèrat, mon urusan ibâdâ, jhâ' sampè' dâ-tunda para tarètan sè padâ molja. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ka'annaka tamutu ghada," padâ bân dhân kaulâ sareng panjhennengngan lagghu' ècabhuta bân Ghustè Allah. Dâ' remma bâjângaghi. Bân ka'dinto mungkin lagghu' dân kaulâ sareng panjhennengngan ècabut bân Ghustè Allah. Ka'dinto mungkin bulân Ramadan sè terakhir èkaandi' dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Maka bâjângaghi bâjângan ka'dinto, jhâ' rèng abâ' ka'dinto èdântos kalabân matè, èdântos kalabân akhèrat, èdântos kalabân adhep dâ' Ghustè Allah. Ngèrèng rè-karèn Ramadan jhâ' sampè' buwâng parcoma. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Bi-lebbi 10 terakhir ka'dinto, 10 terakhir dâri bulân Ramadan. Ngèrèng parhatèyaghi, dhâbuna Kanjeng Nabi dalam hadis èsebbhuttaghi, "Idza dakhalatil ashrul awakhir min Ramadan." Tatkala maso' 10 terakhir dâri bulân Ramadan, maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi ka'dinto bilâ maso' 10 terakhir bulân Ramadan, syadda mi'zarahu, ècèncèng sè nyama kalambhi, tandhâ Kanjeng Nabi ka'dinto lebbi samangat è dâlem ibadana. Wa aqama lailahu wa ahya lailahu, bân samalem bhenteng ta' asarèn ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad. Dâri maghrib sampè' ka sobbhu ta' asarèn sama sakalè, èangghuy ibâdâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa aiqadha ahlahu, tatkala maso' 10 terakhir bulân Ramadan, Kanjeng Nabi nyâgâin na' poto-na' poton, kaluwargan rajin-rajin èjâgâin kabbhi onto' iktikaf neng è 10 terakhir bulân Ramadan. Anapa? Karna 10 terakhir bulân Ramadan ka'dinto palèng moljâna di antara 10 sè dâ'-adâ' bân 10 sè nga-tengnga. Jhâ' sakèng ibarattaghi, para tarètan, 10 terakhir bulân Ramadan ka'dinto. Mon bâdâ orèng alomba, ka'dinto para' dâpa'a ka finish, para' dâpa'a ka tojjhuwân. Dâ' remma mon orèng alomba para' dâpa'a ka finish, pagghun lebbi èajhâttaghi, karna la para' dâpa'a. Maka dân kaulâ sareng panjhennengngan para' dâpa'a ka finish, bânnè malajân sengka, bânnè malajân tai-santai. Justru tèro ka'dinto ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syadda mi'zarahu, pas èangkès sè nyama tanang ka'dinto rasobhân, sè nyama sarong èangkès onto' tandhâ, onto' jân samangat è 10 terakhir bulân Ramadan. Pramèla andi' ka'dinto ngèrèng rè-karèn 10 terakhir bulân Ramadan, ka'dinto ghuna'aghi onto' ibâdâ. Coba bâjângaghi, ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi èjhâmin maso' sowarghâ bân Ghustè Allah. Kanjeng Nabi ka'dinto èjhâmin ta' andi' dhusa, bersè dâri dhusa, ta' andi' dhusa sama sakalè. Bahkan sowarghâ ta' kèra èbukka' mon ta' taghâr Kanjeng Nabi maso' kaadâ' ka alam, ka sowarghâna Ghustè Allah. Ka'dinto Kanjeng Nabi ollè jaminan sowarghâ, tarètan sè padâ molja. Tapè è bâkto 10 terakhir Ramadan, bânnè mala tai-santai, padahal ollè jaminan sowarghâ. Justru tamba samangat è dâlem ibâdâna, justru atamba samangat maca Qur'anna, justru tamba samangat è dâlem i'tikaffa, padahal la ampon èsapora dhusana bân Ghustè Allah, ampon èjhâmin sowarghâ sareng ajunan Allah Subhanahu. Napa polè dân kaulâ, Ma', bân panjhennengngan, Bu? Sè ta' tanto ka'dinto maso' ka kamma ghu'-agghu'. Ghâ' maso'a ka naraka, ka sowarghâ kè ta' ètanto kabbhi. Amal ibâdâna sè kamma sè ètarèma, padâ kè ta' ètemmo. Dhusana bârâmpa sè èlakonè salama odi' è alam dhunnya, bânnya' apo'-tompo'. Kanjeng Nabi sè ta' andi' dhusa bhâi. Nyèngcèng è bâkto 10 terakhir bulân Ramadan, alias samangat è dâlem 10 terakhir Ramadan. Makana pramèla andi' ka'dinto, ngèrèng ka'dinto tèndhâ. Palèng bhunten, makè ta' samalem bhunten, ta' samalem bhenteng panjhennengngan bâdâ è masjid. Palèng bhunten panjhennengngan kodhu bâdâ bâkto onto' ajunan Allah è 10 terakhir bulân Ramadan, bâdâ neng è masjid, tekka sajjhâm, 2 jam, karna ka'dinto kasempadhân emmas bagi dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli ala Nabi Muhammad. Para tarètan sè padâ molja. Bi-lebbi parlo èkaonèngè bahwasanya 10 terakhir ka'dinto bi' Ghustè Allah ommaddhâ Kanjeng Nabi èberri' malem sè molja, èngghi ka'dinto malem Lailatul Qadar. Malem, mon panjhennengngan teppa' ibadah è malem Lailatul Qadar ka'dinto, tabhâreng bân malem Lailatul Qadar, maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ghafarallahu dzunubahu." Èsapora kabbhi dhusana, "Ma taqaddama min dzambih," salama odi' tadâ' karèn dhusan, bersè sama sakalè tadâ' dhusan orèng ka'dinto. Sedangkan Lailatul Qadar ka'dinto kebanyakan teppa' neng malem 10 terakhir bulan Ramadan. Dhâddhi pong-pong rè-karèn Ramadan pas sekaligus ngambâ' bâdâna malem Lailatul Qadar. Pasèra-pasèra orèng sè nyapo' Lailatul Qadar, bânnè ghun èsapora dhusan, ngangka' tanang bân Ghustè Allah, sadhâjâ parmènta'an ètarèma bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajhâddhâ napa'a saos, parajâin otangnga, parajâin hajhâddhâ, parajâin kasossa'anna, asalkan mènta è bulân sala teppa' sa'-pasa'an, pas tabhâreng, manabi tabhâreng sareng Lailatul Qadar, pastè bân wajib ètarèma du'ana para panjhennengngan sadhâjâ. Maka para tarètan sè padâ molja, orèng sè ibadah è malem 10 terakhir bulan Ramadan, manabi teppa' ka malem Lailatul Qadar, khairun min alfi syahrin. Lebbi bhâghus, lebbi rajâ ghânjhârânna daripada orèng sè ibadah 1000 bulân. Sanapa 1000 bulân ka'dinto? 83 taon. Sampèyan mon teppa' bhâreng Lailatul Qadar, maca Qur'an è bâkto panèka, pas teppa' Lailatul Qadar, sampèyan maca Qur'anna lebbi rajâ padâ bân orèng ibadah 83, padâ bân maca Qur'an salama 83 taon. Pasèra orèng sè bisa maca Qur'an 83 taon? Omor bhâi ta' pangghi dâpa' ka 83. Ta' èngghi, Bu? Sampèyan maca Qur'an mon teppa' malem Lailatul Qadar, maca Qur'anna sampèyan padâ bân maca Qur'an 83 taon, bahkan dhâbuna Ghustè Allah, "Khairun," ghi lebbi rajâ. Khairun, lebbi rajâ. Bânnè 83, lebbi rajâ daripada 83 taon ibadah ka Ghustè Allah. Abhâjâng è malem ka'dinto, mon teppa' malem Lailatul Qadar, maka panjhennengngan abhâjângnga ghellâ' padâ bân abhâjâng salama 83 taon. Ta' ambu sakalè abhâjâng 83 taon. Pasèra sè bisa abhâjâng 83 taon? Ta' ambu sakalè. Mustahil, kan? Tapè orèng sè nyapo' malem Lailatul Qadar, pas teppa'na abhâjâng orèng ka'dinto, èangghep bân Ghustè Allah lebbi rajâ daripada 83 taon. Masya Allah. Luar biasa. Subhanallah. Ka'dinto para tarètan sè padâ molja. Ngèrèng. Pola ma' teppa' tapangghi malem Lailatul Qadar, rè-karèn 10 terakhir ka'dinto ghuna'aghi tekka sajjhâm 2 jhâm panjhennengngan sadhâjâ iktikaf neng è masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Noro' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makè ta' samalem bhenteng, ta' samalem bhenteng, palèng bhunten sampèyan sajjhâm 2 jhâm bâdâ è masjid. Mon Kanjeng Nabi dhimèn tè, mon terro onènga sampèyan, dâ' è masjid ka'dinto sampè' sobbhu, ta' ambu sakalè ibadah ka Ghustè Allah. Selama 10 arè sampè' totop pasa'an. 10 terakhir bulan Ramadan, ta' kalowar sakalè dâri masjid. Ka'dinto mon noro'a Kanjeng Nabi. Mon noro'a Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, Imam Syafi'i ka'dinto selama bulan Ramadan hatam Qur'an 60 kalè hatam. 60 kalè hatam Qur'an. Maka panjhennengngan sadhâjâ, makè ta' 60 kalè hatam Qur'an, palèng bhunten 10 terakhir ka'dinto tekka hatam sakalèyan Qur'an. Sakalèyan bhâi hatam Qur'an selama 10 arè ka'dinto. Ngèrèng, rè-karèn Ramadan, rè-karèn 10 terakhir ka'dinto, ghuna'aghi betul-betul sè ghus-bhâghussa, malar moghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tapangghi sareng malem sè molja ka'dinto. Amin ya rabbal amin. Allahumma amin. Wa ya mujibas sa'ilin. Para tarètan sè padâ molja, è dâlem menyambut malem Lailatul Qadar ka'dinto, dhân kaulâ neng è Masjid Darussalam abâdâ'aghi iktikaf bersama-sama, èkaandi' sè kasokan bân sè ta' ghâdhuwân udzur, ngèrèng areng-sareng molaè dâggi' malem. Karena dhâggi' malem ka'dinto maso' dâ' ka 10 terakhir, malem 21. Dhâddhi, molaè dhâggi' malem èbâdâ'aghi iktikaf bersama, lastarèn tadarus, lastarèn darusan korang lebbi pokol 9 WIB, berarti bâkto 9.30. Jam masjid 9.30. Èarep para panjhennengngan sadhâjâ hadir dâ' ka'dinto masjid 9.30. Pokon lastarè darusan masjid ka'dinto, biyasana marè darusan kol 9. Maka marè darusan, langsung panjhennengngan sadhâjâ iktikaf neng ka'dinto masjid, ghunana èssè'èn kalabân areng-sareng abhâjâng salat tasbih. Asal salat tasbih areng-sareng bân èlanjuttaghi salat tarawih pas du'a bersama. Ka'dinto, insyaallah, ngabi' bâkto sajhâm palèng abit ka'dinto, sajhâm sampè' sajhâm satengnga. Nah, èngghi ka'dinto bâkton. Dhâddhi, tarawih bân salat tasbih. Anapa ma' bâdâ salat tasbih? Salat tasbih èsebbhuttaghi para tarètan, pasèra-pasèra orèng sè asalat tasbih, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ghafarallahu dzunubahu walau kanat mitsla zabadil bahri." Orèng sè istiqomah salat tasbih, bi' Ghustè Allah èsapora dhusana sakalipun dhusana padâ bân pasir è pèngghir tasè', dhâri bânnya'an dhusana, padâ bân abu è pèngghir tasè'. Èsapora kabbhi è ka'dinto orèng sè istiqomah salat tasbih. È dâlem pendapat sè laèn, ulama adhâbu, "Fa innaha mujarrabatun li qadha'il hawaij." Orèng sè asalat tasbih lebbi tekka hajat daripada orèng sè ta' asalat tasbih. Mujarrab kaangghuy tekka hajat. Napa sampèyan hajhâddhâ karentekkin para tarètan, baik hajat dhunnya, kong-langkong hajat akhèrat, karentekkin è setiap salat tasbih, maka insyaallah ètekkanin bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, dân kaulâ aghâdhuwân hajat otang, karentekkin, insyaallah ta' kèra kalowar dâri pasa'an, insyaallah kellar nyaor otang. Amin ya rabbal. Ana' meller, karentekkin tarètan, ka'dinto sadhâjâ untuk katekka hajat salat tasbih. Pas èlanjut kalabân salat tarawih. Salat tarawih ka'dinto tojjhuwânna asalat tarawih polè. Dhâddhi du kalè salat tarawih. Mon è Tarim, è Yaman, nèka dân kaulâ dhimèn è pondhuk mon atarawih sampè' lèma kalè. Tarawih samalem. Asalat tarawih lèma kalè. Bânnè tarawih ngan kanto. Kanto kan ceppet, tarawih macan ceppet. Ka'dinto sè maca on-laonan, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim." Padâ bân abhâjâng biyasa. Sabânnya' lèma kalè. Bâdâ sè abhâjâng pa' kalè, bâdâ sè abhâjâng lèma kalè. Ka'dinto neng Yaman Tarim. Ta' dân kaulâ, è ka'dinto, bhunten ta' sampè' lèma kalè, cokop ngolang sakalèyan aghi' untuk ngormat daripada 10 terakhir bulan Ramadan. Abhâjâng tarawih, pas abhâjâng tasbih, pas du'a bersama, malar moghâ ka'dinto sadhâjâ èparèngè kakowadhân sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sadhâjâ èparèngè hidayah. Amin ya rabbal amin. Allahumma amin wa ya mujibas sa'ilin. Para tarètan sè padâ molja, sè terakhir dâri dân kaulâ, untuk amalan è malem Lailatul Qadar, ka'dinto èsebbhuttaghi dhâggi' malem. Dhâddhi, bâkto iktikaf bâdâ amalan untuk nyapo' malem Lailatul Qadar. Di antarana amalna, "Allahumma tla' alaina lailatal qadri al-azimatal qadri fil yaqظah wal manam," èbâca pèttong kalè. Insyaallah dhâggi' malem ètalkèn sareng dân kaulâ, èbâca areng-sareng è masjid. Ka'dinto amalan, dhâbuna ghuru dân kaulâ, ceppet untuk bisa tapangghi sareng malem Lailatul Qadar. Bân bâdâ polè amalan è malem 10 terakhir, insyaallah èsampayaghi neng è papangghiyân dhâggi' malem. Malar moghâ sadhâjâna bisa hadir sadhâjâ, èparèngè tadâ' kahalangan sadhâjâ, èparèngè kakowadhân sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, rè-karèn omor, dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa èghuna'aghi untuk ibadah, khususnya 10 terakhir bulan Ramadan. Amin ya rabbal amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa ya mujibas sa'ilin. Misalkan èkaandi' orèng binè', udzur, dân kaulâ udzur makè ta' bisa ka masjid. Panjhennengngan sadhâjâ ghi' andi' kasempadhân ibadah. Dâremma carana ibadah, ta' osa abhâjâng, ta' osa tarawih, cokop sampèyan amassa', dhâggi' massa'anna sambi ka masjid, bâgi ka orèng sè marè tarawih, bâgi, sedekahaghi ka orèng sè iktikaf è masjid. Ka'dinto ghânjhârân kèya, padâ kèya ghânjhârânna. Dhâddhi, Ghânjhârân ka'dinto bâdâ kalabân maca Qur'an, bâdâ kalabân ngormat Lailatul Qadar, bâdâ kalabân abhâjâng, bâdâ kalabân adzikir, bâdâ kalabân asadhâka. Dhâddhi rèng binè' sè ta' bisa maca Qur'an, ta' bisa, ta' osa. Cokop ka'dinto sampèyan asaorin otabâ adhâ'ârin orèng-orèng sè samampun panjhennengngan sadhâjâ abhuka atau asaorin orèng sè abhâjâng, lastarèna abhâjâng, bisa èdhâ'âr sareng tan-tarètan sè i'tikaf è masjid ka'dinto. Para tarètan sè padâ molja, intin sadhâjâna ngèrèng dan ghulâ jhâk-ngajhâk sakalèyan aghi' areng-sareng pakompak dhâggi' malem, èso'ona hadir pokol sapanapa, Bu? Pokol 9 WIB otabâ bâkto 9.30. 9.30 ampon bâdâ è masjid. Bânnè 9.30 ghi' ajhâlân, nè. 9.30 ajhâlân, la abhâjâng nèka. Dhâddhi mon bisa 9.30 nèka langsung èmulai. Dhâddhi langsung èmulai karena ghi' bâdâ pembacaan-pembacaan sè laèn. Malar moghâ sakalèyan aghi' ka'dinto sadhâjâ bisa dhâddhi dorongan untuk bisa ditambâ'ân bilâ ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Wa ya mujibas sa'ilin. Ya, ajâwâb pertanyaan sèttong saos. Apa hukumnya daging kurban diniat bakso, dibuat bakso lalu dijual? Nah, beli bakso. Para tarètan, mon panjhennengngan akurban dhâggi' Idul Adha panèka, ghi' tangè nèka. Idul Adha sampèyan akurban. Dhâggi' kurbanna sampèyan panèka ta' ollè jhuwâl. Kodhu bâgi ghâllu ka orèng. Dhing la èbâgi misalkan, sampèyan misalkan narèma ollèna kurbanna orèng, bânnè kurbanna sampèyan dhibi'. Sampèyan narèma kurban dhâri orèng, nèka ha'na sampèyan, ollè bi' sampèyan èjhuwâl, ollè èdhâ'âr, ollè èsadhâkaaghi polè kasokanna. Kèng mon sampèyan sè akurban, marèna kurban pas èjhuwâl, bânnè akurban nyama sampèyan, adhâghâng nyama nèka. Nah, dhâddhi kèng mon ollèna orèng, sampèyan ollè kurban dhâri orèng, ter-ater orèng, ollè sampèyan ghâbây dhâghing, ollè jhuwâl polè, otabâ èdhâ'âr dhibi', otabâ èsadhâkaaghi polè. Kèrana nèka saos sè bisa èatorraghi, malar moghâ sè sakonè' ka'dinto abhâkta manfaat barokah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad.